Welcome to today Fresh Manna, From Serpent to Dragon, Genesis 3:14 to 15. God come tell the snake, "Because you do like this, for all the wild animals wey I create for this earth, curse dey your head. Na belle you go take dey waka, and na sansan you go chop for all your life. I go make you hate woman, and your pikin go still hate pikin wey woman born. Pikin wey woman born go smash your head, and you go bite their leg." No dey feed the monster. Stop feeding the monster. You sabi that children show wey dem dey call Sesame Street? E get one puppet wey dey there wey dem call Cookie Monster, wey e dey always dey find cookies to eat. For zoo, dem dey tell us dem and dem put sign for everywhere say, "No feed the animals." Why? Because if you feed them, dem go get power, grow big, and come fit turn wild. Na so e be for us too. Wetin we dey feed go grow and take root. So, which monster you dey feed? The more you dey give am, the stronger e dey. Bible talk for Isaiah 57:17 say, "No weapon wey dem form against us go work." But if we dey feed fear or bad habit, na we dey give am power. The weapon no strong by itself o, but if we dey satisfy am, e go gain strength against us. For Genesis, God curse the serpent wey him create. For Bible, anytime dem mention dragon, na defeat e dey face, especially for Revelation 12:9. But how serpent take come turn to dragon? Na wetin e chop? Dust, wey represent human being, human flesh. Our actions, attitude, behavior, cravings, and addiction dey feed the enemy. The more we dey give in, the more him dey hungry. Na cycle be that. Wetin you dey feed and wetin you dey feed am? Which kind food? You dey feed fear? You dey nurture lack? You dey indulge in complexes? You get addictions wey you dey feed? Anything wey you dey nourish go grow. Bible talk say make we feed on the word, Christ flesh, as John 6:35 talk. Jeremiah 15:16 talk say when we find food, God word, come chop am, e go come sweet like honey for our belle, e go come nourish us. If we focus on God word, we go flourish. But if we dey dwell on negative things, dem go come grow, come overpower us. Everything we need to win daily battle dey inside God word. God don already win the fight. He just want make we do our part. Speak the word, declare am, talk am every day. Establish God word, and e go dey do wetin him promise for your body and your life. Feed on the correct things, the word wey fit destroy serpent before e go turn dragon. Dragon get claws o, e get tail and fire. All na weapon. If you feed wetin dey threaten you, one day e fit overpower you because say na you give am that power. No feed the monster, no feed the serpent. Fear na big contributor. We dey enter plane, we dey trust lift, we dey waka on glass bridge without fear. So why we no get trust for God word? Trust be say we no dey allow the word take root. The serpent cause wahala for Genesis and God curse am. God promise say any seed wey woman born go bruise am. But over time, the seed begin feed the serpent until the serpent come turn to dragon. Na only God fit defeat am o. So na no feed the monster, feed on the word. Boast and boost your confidence in God. Nurture grace, strengthen your anointing through the word of God and in spirit. No matter wetin happen, no feed the monster, no feed the serpent, or e go come turn to dragon o. Make you remember, na wetin you feed, na im dey grow. Reflection questions. How your thoughts, habits, or attitude don help serpents to take grow into dragon? How you fit take chop God word as John 6:35 and Jeremiah 15:16 talk? You don ever feed wrong things wey come lead to spiritual defeat? Wetin you learn from that? Wetin you go do today to stop to feed the serpent and to start to nourish your own soul and faith? Whatever your decision be, make your prayer come be, "Papa God, I come before you with heart wey wan align with your will. I know say sometimes I don feed wrong things, fear, doubt, habit, bad habit, and thought wey no reflect your glory. Help me make I no dey feed serpent again. Teach me to starve lie, addiction, fear, and negative pattern wey wan grow into dragon. I declare say no weapon wey dem form against me go work. I choose to feed on your word, the bread of life. Na Jesus name I take ask. Amen." We invite una to prayerfully consider to partner with us to continue to share this gospel and to touch life. You fit support us by sharing this message for your platform and with your contacts dem to spread the word, or sow a financial seed to help us continue the work of the ministry and to reach more people for Christ. Follow the Fresh Manna channel dem on Telegram, na Fresh M Devo, on WhatsApp, na Fresh Manna channel, or you fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership, e make a difference, and together we fit impact lives for God's kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.